ijwi ry'Imana risohotse ku ihanga, ijwi ry'Imana risohotse ku buzima bw'abantu, ijwi ry'Imana risohotse ku muryango runaka, ijwi ry'Imana risohotse ku bantu runaka, ritanga direction hamwe na explanation y'ukuntu ikintu kiri bukogwe ku buzima bwiwe. Sinzi umuntu ari hano, Imana yo mu ijuru igomba guhereza intumbero hamwe na destination y'icyo ategerezwa gukora, n'ibyo ategerezwa gufata, n'aho ategerezwa kuva, n'aho ategerezwa kuja. Imana yo mu ijuru ijwi ryayo risohotse ritanga direction umuntu aza gufata hamwe n'iyo aza kujanamwo. Sinzi umuntu ari muri confusion hano, ndavugishijwe hejuru y'ubuzima bwawe. Ikirere cyose cya confusion Imana igikura imbere yawe, igutumbereze muri biro irimo ubufasha bwawe, igutumbereze ku mugabo afise ubufasha bwawe, igutumbereze ku mugore afise ubufasha bwawe, igutumbereze ku muntu afise ubufasha bwawe, kubera ijwi Imana yo risohotse. Iyo umwami avuze aratanga direction, ndatuye divine direction, intumbero hamwe na direction nyayo ikwiriye kuza ngo umuntu ari hano nk'izina. Fungua baraka zako tukuone Yesu leo, nitukuze Baba, tuna haja yako leo, nitukuze Baba, nituone Baba, tukuone Yesu leo, imetosha sana, maumivu akwishe leo Baba, Abarumo nongwireshe ibuze iranikora rurema iryozi naje ijambo rye rirarema, ijambo rye rirarema, ntabwo ari umuntu wibeshe wibuze iranikora rurema iryozi agikomeye ibe azarora inshuti ze zirarema no mu bihe bibi by'amapfa rurema yose ijambo rye rirarema, ijambo ry'Imana ntabwo ari umuntu wibeshe ibuze irabikora rurema. Sawa, ndagomba duhaguruka amasegonda make mbere yuko dusoma ijambo ry'Imana. Duhaguruka amasegonda make. Iyi ndwi Imana yambariye kigiye kwiyerekana gutandukanye nuko yahora yerekana. Nico gituma Imana hano niyerekana ikihishura mu buryo butandukanye nuko wari umenyereye. Ntuze kugira ubwoba, kizima Imana yo mu ijoro hari byiza gukora bitandukanye. Haleluya. Umwami yavuze muri indwi ngo tuze dukorane, kandi yatwiyumviriye ko, kubona yatwiyumviriye ko akadutumira tukaza imbere yiwe. Nta muntu azi imbere y'umwami ngo agende uko nyene ahakura ijambo. Umwami wacu w'amahoro yadutumiye kuri uyu mugoroba, aravuga ijambo hejuru y'umuntu wese yaje hano mu izina rya Yesu. Avuga ijambo riwuhanye n'ikintu kiremereye umutima wawe, avuga ijambo giwuhanye n'icyo uri kurayisaba, avuga ijambo riwuhamisha imivunda, avuga ijambo ricecekesha imiyaga, avuga ijambo ricecekesha inzuzi. Haleluya, haleluya.
haleluya haleluya. Ndibuka igihe kimwe umwami baramuhamagaye, abisirayeli baravuga ngo turashaka kumwumva. Mose niwe aguma mwumva wenyine, aravuga ngo natwe turashaka kumwumva. Abisirayeli baraza, Mose aragenda aravuga ngo mwami vumera vumera, vuga tukumve. Abisirayeli bari hano ako kanya. Haleluya. Imana nta nubwo yiyerekanye, yarahacira arengana, bayibona irenganye ku mugongo. Ako kanya imituragarira kubita, inkuba zirarasa, ibicu birahindukira, isi irajugumira, kubera umwami yararenganye kandi atari bwavuga ijambo. Ijambo uyu munsi umwami ari buvuge riranyeganza isi y'umwijima, riranyeganza isi, riranyeganza ubuzima bw'abantu. Ndatangarije umuntu wese ari hano, n'umuntu wese yari karanyeganga mu buryo bw'imhemo, muri iyi ndwi uzoyiheza wumva wuzuye uri cyazi. Banga bifuza gusharijwe imbaraga za mwhemu yera batele haleluya, tela haleluya, tela haleluya. Umwami yavuze, umwami w'amahoro. Umva, iyo avuze abafashe ijambo bambura ijambo, iyo avuze abakwisa amazina bakwita izina, iyo avuze abagukengereye bakwitwa nyakubahwa, iyo avuze abakurabira hasi bakurabira hejuru, iyo avuze abakurabira hejuru bakurabira hasi, iyo avuze abagukengera barakubaha, iyo avuze abari barindiriye kutembagara baravuga ngo nta yindi mana yo gusengwa kiretse imana yiwe. Iyo umwami avuze baravuga ngo ntago twari tuzi ko yogera hageze. Iyo avuze umuntu aririmba ngo uri nteturuye kandi ndabizi urumugira neza. Iyo avuze umuntu arafungura, iyo avuze udafite icyo kwambara arambara, iyo avuze umunyabyaha arakizwa, iyo avuze umunyantege nk'arakomera, iyo avuze abahagaze barabandanya. Haleluya. Umwami wacu w'amahoro uyu munsi ntasohoke atavuze ijambo hejuru y'ubuzima bwawe. Kandi ndinginga Imana yo mu ijuru naho itoza n'ijwi ryayo, ariko izana ibimenyetso bishizwe mu ngiro ku buzima bw'umuntu. Nta muntu ari ngatele haleluya haleluya. Ndazi neza ko ibikorwa bivuga gusumba amajambo. Imana yo mu ijuru nk'uko ivuga ngo ndi nyuma y'ijambo ryanje ndariherekeresha ibitangaza n'ibimenyetso. As the Lord is going to speaking and to thunder and to shake like an earthquake, uyu munsi nk'uko Imana igiye kuvuga, yivuga nk'intare, ikongera igaturagara nk'inkuba, ikongera ikanyeganza nka nyamugigima, ahindura ibintu kandi bive mu majambo bije, bive mu nyandiko bije, bive mu masezerano bije mu ngiro. Biraza mu ngiro mu izina rya Yesu, biraza mu ngiro muri izina rya Yesu, biraza mu ngiro mu izina rya Yesu. Ndabona abantu bari kurakira kugira neza kw'Imana. Haleluya. Ubiriza ikintu Imana imbari, Imana ivuganye nanje. Isi y'umwijima n'abarozi n'abakonikone batanguye kujugumira no kugira ubwoba no guhinda umushitsi, kubera hari ibintu Imana igiye gukora muri aya masengesho. Hari abantu bagiye kuva mu biganza by'abadayimoni, hari abantu bagiye kuva mu masezerano ya kera, hari abantu bagiye kwinjira mu isezerano ry'ubwiza bw'Imana, hari abantu bagiye kwakira amasezerano mashasha, hari ibintu bigiye gutabwa kure byo mu isi y'umwijima, hari n'ibindi bigiye kwegezwa. Tena haleluya haleluya, tena yindi haleluya haleluya. Umwami yavuze ngo imipfunda yari yakabije cyane iratururuka mu izina rya Yesu. Tena haleluya. Ndashobora kuvugishwa hejuru y'ubuzima bw'umuntu ari Prophesy. Can I prophesy? Prophesy. Ndashobora kuvugishwa hejuru y'ubuzima bw'umuntu ari hano. Hiyo. Umviriza, Imana irambariye ngo hari abantu bagiye kurondegwa n'amafaranga hamwe n'amakuru meza mbere yuko uyu bihe. Hari abantu bakeya bavyakiriye. Amen, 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 amen.
Hallelujah. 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 Ariko mana ntangure mvugishwe cyangwa imanze nigi. Prophesy. Hallelujah. Imana ihabwa icubahiro cyane gose. Hari abantu bari barahebwe bahora bafatwa uko batari. Imana yo mwijuru irabambika ubundi bwiza muri aya masengesho. Imana irabambika ubundi bwiza muri aya masengesho. Bwira mugenzi wawe akwegere mubwire n'indabo ukomeze kubera mu masaha makeya hari yindi presence iza kwiyongera kuyo narifise. Hari ubundi bwiza Imana igomba kwegera. Oh, hallelujah. Hallelujah. Yesu natufase cyane gose. Birambwira ngo buri gihe iyo Mose yamanuka avuye ku musozi yamanuka yahindutse ari karakayangana mu maso kubera abo yaraheruka gukebukana nabo. Yesu nawe avuye hariya mu gashamba ari karamanuka avuye mu masengesho, bamubonye abigishwa be bari basigaye hasi batatu bamukubisa amaso, babona impuzu yagiye yambaye ishaje ikuze, babona yabaye nshasha, baraba ubuzima bwe babona bwahindutse. Imana yo mwijuru iguhindurire kandi kuzuze umwambaro mushasha w'igikundiro, umwambaro mushasha w'ubwiza, umwambaro mushasha w'amavuta. Hallelujah. No. Now I want to feel it. Ndabasabe mukureho ibintu vya kamenyere. Kura ibintu vya kamenyere. Abazimu b'abadayimoni baguma baguhenda ngo nubundi ngo warasenze cyane ngo warumvise ubutumwa. Oya, iki n'ikindi kidengere Imana igomba kuzikura nk'ayandi mana. Every gatherings for holy ones is an opportunity for the change of life. Ugukona na kose kwabera na yandi mahigwe Imana ibishizeho ko guhinduka k'ubuzima bw'abantu. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Ndagomba noneho dutangure tuvugishwe ariko tutarabyinjiramo. Turirimbe ngo birabaye mu gisirimba gusa. Cyadutambira Imana, cyatuvugishwa. Ndagomba dusome ijambo ry'Imana gato. Mana we amasaha aragiye. Banzo dushirimo turimbe ngo birabaye. Birabaye we birabaye Imana yatuvuzeho birabaye hiyo wino oh birabaye we birabaye agatushe Imana yatuvuzeho birabaye Dindira wino tuvuga birabaye urabu ukwegere yugira ngo birabaye uraba none ugira ni sa birabaye Imana yatuvuzeho birabaye Imana yatuvuzeho Ishengero ryonye n'ishengero birabaye we birabaye ivyo Imana yatuvuze ko birabaye. Gabanya oh birabaye we birabaye ivyo Imana yatuvuze ko birabaye. Imana yatuvuze ko birabaye. Kugendana nawe ma, kugendana nawe
yakoze biriya yakoze biriya naho yagiye yakoze biriya naho yagiye birakora yakoze biriya ayiwe izongera kutugirira neza izongera kutugirira neza irongera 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 kutugirira neza sawa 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 tera haleluya tugihagaze dusome ijambo ry'Imana. Yesu tugihagaze soma ijambo ry'Imana. Yosuwa igice cya 4 ku murongo wa mbere kugeza ku murongo wa 3. Hallelujah. Mbere yuko dusoma ijambo ry'Imana, I have this kind of strong and big and huge message. Imana yampaye message nini yagutse kandi nini kandi ikomeye. Yesu natufashe cyane gose. Message y'ijambo ry'Imana avuga ngo umwami yavuze kandi yatwiyumviriye ko. So, sinzanijwe ry'Imana ryavuze risanga ubuzima bwawe. Maybe your life is laying down. Birashoka ko ubuzima bwawe bwari buryamye hasi mu byaha. Birashoka ko ubuzima bwawe bwari buryamye hasi mu ngorane. Birashoka ko ubuzima bwawe bwari buryamye hasi mu madeni. Birashoka ko ubuzima bwawe bwari buryamye hasi mu nzara. Birashoboka ko ubuzima bwawe bwari buryamye hasi muri depression. Urashoboka ko ubuzima bwawe bwari buryamye hasi mu gutabwa. But I don't care wherever you are. Imana yambariye ngo ntiwite ku byo watakaje, ntiwite ku ncuro nyinshi wananiwe, naco bitwaye incuro wananiwe, naco bitwaye incuro watsinzwe, naco witwaye. Imana yambwiye ngo ntago hararengerana ngo usubire guhaguruka wongere utangure kandi. Nta muntu ari ngango atele haleluya. Imana yambariye ngo ntaco bitwaye incuro umaze guhomba, sinzi incuro umaze gutakaza, sinzi n'incuro umaze guhomba, sinzi n'incuro umaze kwankwa, sinzi n'incuro umaze kubengwa, sinzi n'incuro umaze gutabwa, ariko Imana yambariye ngo ntihararengerana yuko ushobora gutangura relation shasha, yuko ushobora gutangura urudandazwa rushasha, yuko ushobora gutangura ikindi kintu gishasha, yuko usubira guhagarara mwiyerekwa. Imana yambariye ngo mbwira ishengero, hagarika kuririra amazi yasesetse kubera ntushobora kuyayora, haguruka wongere urondera yandi mazi mashasha. Nta muntu ari ngayo tela haleluya. Ongera uteri yindi haleluya. Teri yindi haleluya. Umwami yavuze, ariko yavuze hari ahasanga ubuzima bw'umuntu wese buri. Umwami aho yagusanze, ijwi ry'Uhoraho ryagusanze riri, ntirigusiga aho ryagusanze nk'izina rya Yesu. Rigukure muri ico kibanza cy'agahinda, rigukure muri ico kibanza cyo kutarongorwa, rigukure muri ico kibanza cyo kutarongora, rigukure muri ico kibanza c'inzara n'ubukene, rigukure muri ako gakengegwe k'Abanyemowabu, agakengegwe k'Abafilisitiya, agakengegwe k'abadayimoni n'abakonikoni n'abakwanga n'abatakwemera. Ijwi ry'Uhoraho ryakwiyumviriye ko. Haleluya. Mani dufashe cyane. Somera ijambo ry'Imana. Yosuwa ibice 4 turahera ku murongo wa mbere. Ndio. Haravuga ngo batora amabuye muri Yorodani ngo abicibutso. Ijambo ry'umutwe ravuga ngo batora amabuye. Hano umunsi nza fata ibuye
nkarishinga hari umunsi nzafata ibuye ry'urwibutso kugira ngo ntazibagirwa iyo neza yangiriye kugira ngo mikrofone we hari umunsi nzafata ibuye ry'urwibutso hari umunsi nzafata ibuye nkarishinga kugira ngo ntazibagirwa iyo neza wangiriye kugira ngo ntazibagirwa iyo neza wangiriye hari umunsi nzafata ibuye hari umunsi nzafata ibuye kugira ngo ntazibagirwa iyo neza wangiriye kugira ngo ntazibagirwa iyo neza wangiriye amen hallelujah uri mwiza amen hallelujah sawa aha iryo hanga ryose rimaze kujabuka Yorodani uhoraho abarira Yosuwa ati munsobanurire ba bagabo 12 mu bantu. uhoraho abwira Yosuwa when they have done kujabuka Yorodani ntago ari ikiyaga gitukura. Listen to me, ikiyaga gitukura bari barakirenganye kera bageze imbere ya Yorodani bakeneye kongera kujabuka kandi Yorodani. Haleluya. uko yarari ejo n'uyu munsi niko ari. nimba hariho uruzi yigeze gusatura ukabona inzira ukarengana, ntago yagukuye muri Egiputa ngo ikurekere mu nzira itarakugeza i Kanani. Imana nizokurekura itakugejeje iyo uri kuraja. Haleluya. Yesu natfase cyane. Birebwa ngo ni intango kandi kabiherezo. Nimba Imana iba mu ntango ikongera ikaba mu iherezo, even the middle of situation, no hagati mu kibazo Imana ibihari. Bwira mugenzi wawe ati Imana yacu ntiyadukuye muri Egiputa ngo itwicire mu bugaragwa, ngo duhere mu bugaragwa tutarashika i Kanani. Yarondeye inzira mu kiyaga hagati, izorondera n'inzira muri Yorodani. Aha. umwe mu miryango yose 12 mubabarire muti nimutora amabuye 12 ngaha nyene muri Yorodani. aho abaherezi bahagaze muyajabukane muyarambike aho muca kurarira ijoro. nuko Yosuwa ahamagaza aba bagabo uko ari 12. ndagomba ibi bice byo muri Yosuwa please mubikurikirane kubera there is a very big revelation here. hari hishurirwa rikomeye cyane hano. aha yarobanuye mu Bisirayeli ugeze kuri gatatu nahashikanye wahashikanye. sawa mubyagire Imana ibaho umugisha. Yosuwa amaze kugenda bageze imbere ya Yorodani, Imana irabwira Yosuwa, hamwe ni Yosuwa toramwe abagabo 12 bo mu miryango yose ya Isirayeli batora amabuye. Every family with one man. Umuryango wose n'umugabo umwe atora ibuye arikure muri Yorodani. Iryo buye rizofatwa nk'urwibutso. Harambwira ngo nibamara kujabuka Yorodani bazabuke batoyemo ayo mabuye. Ariko ibyo Imana yabibwiye Yosuwa bamaze kujabuka bageze hariya, abandi baca basubira inyuma kugenda kuyatora. Imana yo mu ijuru iyo ivuze kuri point ya mbere ngomba kuvuga ko iyo ijwi ry'Imana risotse ku ihanga, ijwi ry'Imana risotse ku buzima bw'abantu, ijwi ry'Imana risotse ku muryango runaka, ijwi ry'Imana risotse ku bantu runaka, ritanga direction hamwe na explanation y'ukuntu ikintu kiri bukogwe ku buzima bwiwe. Sinzi umuntu ari hano, Imana yo mu ijuru igomba guhereza intumbero hamwe na destination y'icyo ategerezwa gukora n'ibyo ategerezwa gufata, n'aho ategerezwa kuva n'aho ategerezwa kuja. Imana
yo mu ijuru ijwi ryayo risohotse ritanga direction umuntu aza gufata hamwe n'iyo aza kujanamwo. Sinzi umuntu ari muri confusion hano, ndavugishijwe hejuru ubuzima bwawe. Ikirere cyose cya confusion Imana igikura imbere yawe, igutumbereze muri biro irimo ubufasha bwawe, igutumbereze ku mugabo afise ubufasha bwawe, igutumbereze ku mugore afise ubufasha bwawe, igutumbereze ku muntu afise ubufasha bwawe. Kubera ijwi Imana iyo risohotse, iyo umwami avuze aratanga direction. Ndatuye divine direction, intumbero hamwe na direction nyayo ikwiriye kuza ngo umuntu ari hano nk'izina. Hallelujah. God was telling them how they will do, ukuntu bazobikora. Nta muntu n'umwe agendera kwijwi ry'Imana agendana arongowe na mpemu yera apfa gufatwa n'ubushobozi bw'umwijima anyhow. Nimba Imana yaravuze ngo ja hano, aho hantu izoha kurindira, izoha kugaburira, izoha gutungira, izoha gushigikirira, izoha gufatira ukuboko. When God gives you divine direction, Imana iguhaye intumbero kandi ikagutumbereza mu kintu runaka, iragufasha kandi ikagufata ukuboko kandi ikajana nawe muri byose. Ndinginga Imana yo mu ijuru iguhereze direction nyayo mu izina rya Yesu, iguhereze direction nyayo mu izina rya Yesu, iguhereze umurongo nyawo mu izina rya Yesu, igutumbereza akwiriye mu izina rya Yesu, igutumbereza habereye mu izina. Nimba wizera komera Imana amashi. Hallelujah. Hallelujah. So ndabona Abisirayeli bariko barajabuka ikiyaga gitukura. Yesu natufase cyane. Imana irabwira Yosuwa, ibarira Yosuwa ati tera intambwe, tambuka, honyora mu kiyaga gitukura. Ibyo barabirengana baragenda. Ico ni cyambere. Ikindi cya kabiri, bagera kuri Yorodani bariko baragenda i Kanani. Umviriza, ndagomba kuvugishwa hejuru ubuzima bw'umuntu hari hano. Imana yo mu ijuru yaravuganye nawe kizokugeza i Kanani. Na i Kanani hari ibigabo by'ibigatanya, kandi hari ikiyaga gitukura imbere, kandi hariho na Yorodani yo kujabuka. Ntago yigeze ikubwira ko ikiyaga gitukura uzokijabuka hamwe na Yorodani uzoyihura nayo, hamwe n'ibigabo by'ibigatanya uzohura navyo, ariko yari ibizi neza ko biri imbere yawe. Reka rero ndakubarira ijambo rimwe, naho yaboganye nawe kizokugeza mu gihugu cy'isezerano i Kanani, kandi kabitariyobewe yuko i Kanani kugira ngo umuntu agereyo ahura n'ibigatanya, agahura na Yorodani, agahura n'ikiyaga gitukura. Utegerezwa kugera i Kanani mu izina rya Yesu. Iyagukuye ikagukura mu gihugu cyo muri Egiputa izokugeza i Kanani, kandi intambara zose uzohura nazo irazizi kandi niziyobewe, izozi kugwanirira mu izina rya Yesu. Imwami w'abami yambariye ngo mbwira umuntu wese ari hano, ari mu ntambara z'ingwara, ari mu ntambara z'iterambere ry'ubuzima, aguma agerageza gukora, abadayimoni bagahaguruka kumugwanya, aguma agerageza kurondera, Satani akamugwanya. Hari isezerano ry'Imana afise ariko arakurikira kugira ngo arigereko, ariko aguma afise ibintu byitambika imbere yiwe. Umwami yavuze ngo ntago yarayobewe ko bizoza imbere yawe, ariko yambwiye ngo ndakubarire ari ku ruhande rwawe, kandi yakwiyumviriye ko aje kugufata ukuboko. Renganisha amaso, inyuma y'ibihe hari ubundi buzima, inyuma y'umusonga hari ubundi buzima, inyuma y'ayo madeni yambwiye ngo hari ubundi buzima, inyuma yo kunanirwa no gucibwa intege no gutsindwa kenshi, umwami Yesu araje kongera kugufata ukuboko. Nimba wizera tera hallelujah. So imagine Imana iravuze ngo walk through Jordan, tambukira muri Yorodani, ukaca ugenda ukaraba amazi ari ukunuko, ukayatambukiramo ugatambuka neza. Bamwe bakavamwo, umwami akongera akavuga nisubira inyuma ugenda utora amabuye azosigara nk'ugwibutso hamwe n'ayandi mabuye muzoshinga ahantu muzoryama.
ukagenda atabwoba na buke ufise. Reka ndakubarire, when the voice of God comes out, ijwi ry'uhoraho rivuze, umwami akavuga ku buzima bw'umuntu, imhemu y'ubwoba irahunga, imhemu y'abadayimoni irahunga. Umuntu wese rafise ubwoba bw'ubuzima ari hano, umwami yavuze mu buzima bwiwe, iyo mhemu y'ubwoba iri kukubwira ko iyo ngwara izokwica, iri kukubwira ko nta gikundiro ufise, iri kukubwira ko uzokwicwa n'amadeni, iri kukubwira ko ataho uzogera, iri kukubwira ko atacu uzokwigezako, iri kirakubarira ko utazoshika kure. Umwami yavuze, ubwoba nibuhere, ubwoba nibuhere, ubwoba nibuhere. Umwami ari ku ruhande rwawe, nimba wizera tera haleluya. When God says, ijwi ry'uhoraho, kimwe mu bimenyetso vyerekana umuntu yavuganye n'Imana kandi yumvise ijwi ry'Imana, that person will be confident. Azoba confident y'ikintu Imana yavuze, no matter any battle we raise. Intambara yose izohaguruka, azuga ni kizima yavuganye naje. Amajambo ahaguruka, azavuga ngo ndazi kuri ku ruhande rwaje. Ibitego ihaguruka, avuga ni ndazi utegura imitego ndi kumwe nawe. Abantu bamuhagurukira, avuga ngo I know I'm not alone, ntago ndi jenyene, ndi kumwe n'utegura imitego. Satana amuhagurukira, avuga ngo ndazi umwami w'abami yaravuze ijambo. I have a prophecy over my life. Hari ijambo ry'ubuvugishwa, hari ijambo ry'isezerano, hari n'ijambo umwami yavuze. Hallelujah, hallelujah. Bwira umuntu akwegere n'ubwoba nibuhere, umwami hari ijambo yavuze hejuru ubuzima bwawe. Ubwoba nibuhere. Yesu natufashe cyane. Guhera uyu munsi ntusubire kurara ntibuca, wikanga ko ushobora gufatwa n'umutima umwanya wari wose ukakwiyica. Ubwoba nibuhere. Umwami yavuze ngo uzobaho kandi uzobaho iminsi yawe yose yo kubaho. Guhera uyu munsi ntusubire kwikanga ngo ntuzorongogwa. The Bible says ngo ikigabo cyose kizoronka ikigore cyane, kandi n'ikigore cyose kizoronka ikigabo cyane. Imana iri nyuma y'ibihe. God doesn't care about your age. Imyaka yawe n'igitigiri, igihe kirageze kandi kiraje. Umwami yavuze ngo utegerezwa kurongorwa kandi uzorongora mu izina rya Yesu. Nta muntu ari ngayotera haleluya. Some girls are on pressure. Abakobwa bamwe na bamwe bari kuri pressure. Oh tantine wa mukobwa kutatwereka umukwe, what is going on? Mama wa mukobwa kutatwereka umukwe, abagenzi tutatwereka umugabo. Ubwoba umwanya wose usigaye utinya no kubonana n'abantu kubera ko bakubaza kutararongorwa cyangwa utararonka cyangwa bitaracamo. Ubwoba nibuhere. God is coming. Umwami yavuze ngo utegerezwa kuronka mu izina rya Yesu. Utegerezwa kuronka mu izina rya Yesu. Tegerezwa kuronka mu izina rya Yesu. Tegerezwa kuronka mu izina rya Yesu. Abakobwa ba Yesu haleluya. Abakobwa ba Yesu haleluya. Umukobwa wese ari hano muri relation akaba afise umufiance, aguma yitoza utunyoni yizungurutsa yigirisha ibindi, muri iyi ndwi y'amasengesho Imana imubuza amahoro, afata ingingo aguhamagara kubwira itariki ya mariage mu izina rya Yesu. Nato ikubarira ariko akubwire ko agomba kubishyira mu ngiro mu izina rya. Hariyo n'abandi bari muri fiançailles hano agomba mwana isheri, amafaranga, ndafise ubwoba, mariage, amasare, things are expensive, ibintu birazimbye. Ubwoba nibuhere. Imana izokwironderera, Imana izokwicira. Ikintu cyose wari kurategura ufise ubwoba, umwami yavuze genda ugikora, azokwironderera inzira mu izina rya. Azokwironderera inzira mu izina rya. Ikindi naco, iyo umwami avuze ibintu bija mu ngiro, ariko ibintu bije mu ngiro cyane, ibintu bije mu ngiro. Ayayayaya ma nukuri mbabarira, twarumvise amasezerano, twaremerewe kenshi, baraduhaye amapromese menshi, natwe ubwacu twari n'ibyo twateguye byinshi. Tubabarire bije mu ngiro.
haleluya. Bwira mwezo ati bitegerezwa kuja mu ngiro nk'izina rya Yesu. Abantu basanzwe barashobora kuvuga, n'abandi bakavuga, n'abandi bagategura, ariko iyo umwami ashitse, umwami w'amahoro aravuga ngo habura iki. Urabona umva nababajije habura iki. Umwami avuga ijambo rivuga ngo habura iki kugira ngo bishigwe mu ngiro. Ibibura byose abizana. Sinzi ikintu kibura muri konte yawe, sinzi ikintu kibura kuri banke yawe, sinzi ikintu kibura mu rugo rwawe, sinzi ikintu kibura mu kazi, ariko bije mu ngiro kandi agira icyo azana. Ikibura cyose umwami Yesu akizane. Ikibura mu bana bawe kugira ngo uronke amahoro, umwami Yesu akizane. Ikibura mu rubyaro rwawe ngo bigende neza, umwami Yesu akizane. Ikibura ngo urugendo rwawe guguruke, umwami Yesu akizane. Ariko mana yanje abantu ntago bariko baranyumva. Oh haleluya. Umwami Yesu akizane mu izina rya Yesu. Yosuwa 3 igice cya 4 ku murongo wa 6. Iyo umwami avuze ibintu bija mu ngiro. Yesu natfashe cyane. Hallelujah. Because the king has everything that requires for things to be done. Umwami arafise ibyankenerwa byose n'ibikenewe byose kugira ngo ibintu bije mu ngiro. Ndumva hari yerekwa riremereye mu kanya ngomba kubabarira Imana yambariye kandi riza guhindura ubuzima bw'abantu completely kuri uyu munsi. Ndashobora kuvuga ntakekeranya, ndabihagaze ko n'amaguru yanje abiri. Fuka cyaniro, fukamye kwiga icyaniro nemeza ntakekeranya ko umuntu wese yinjiye muri aya masengesho muri iyi ndwi, ariko arasenga aya masengesho muri iyi ndwi, ariko arakorana natwe muri iyi ndwi, ubuzima bwawe Imana yabugiriye ubuntu kandi ntago buzoguma bumeze uko bwari buri mu izina rya Yesu. Oh, narinzi wari umuntu avyakiriye hano avuge haleluya. Wongera utere yindi haleluya. Dusomere 4 murongo wa 6. Aha. Kugira ngo azabikimenya amenya muri mwebwe. Hanyuma mu bihe bizoza abana banyu nibababaza batayamabuye yerekana iki? Kugira ngo aya mabuye bari bagiye gutora muri Yorodani azoba ikimenyetso cy'ibyo Imana yari yarababariye kwizobashitsa muri Kanani. Bazoze babereka amabuye, abapeti bababajije ni what is this, what's the meaning of this? Baze bavuge ni aya mabuye twebwe twaciye mu ruzi. We nta makuru ufise, twaciye mu ruzi rwigabuyemo kubiri. Tanganyika yarasamye, uruzi rungana nka Tanganyika, ikiyaga carasamye, turatambukamwo turarengana. Abana bavuga ni ibyo bintu birashoka kwera, izo bintu birakora. Avuga ibi nibiki? Aya namabuye yo muri Yorodani. Ubu wewe ntiwogenda utagiyeyo n'ibikoresho bisabwa kujayo, ariko twebwe twahahonyuye n'amaguru kundi bahasi. Umva, hari abantu bari hano bariko baraca mu bihe by'umuriro kandi bigoye, ariko hari ntaho ikomeye Imana igiye kugusohora muri ico kibazo. Uzosigara ushingira intaha abandi ku buryo umuntu azoba ariko araca muri iryo geragezwa uzomubwira ngo ico gikombe narakinywereye ko ndakizi, ariko Imana yaje yaravuze ijambo ndatabagwa. N'intahe ngiyi n'iyindi ngiyi hari mu mwaka uyu, itariki izi, ukwezi uku, isaha izi, umunsi uyu, ico gikombe narakinywereye ko, ariko nagwanye intambara yaje nziza yo kwizera kandi ndanesha. Umushingira ntabwo ibyo bintu byarashobotse, ibyo bintu byarakunze. Ndavugishijwe hejuru y'ikibazo cyose kiremereye kandi gifise inkomezi ku buzima bw'umuntu. Uyu munsi Imana igihindura intahe, igihindura intahe, igihagarike gihinduka intahe nk'izina rya Yesu. Uwo musongo urahagije. Uyu munsi Imana iwuhindure mu intahe yo muri kahise mu izina rya Yesu. Ibyo bitutsi birahagije. Muri aya masengesho Imana ibihindure mu intahe yo misiza mu izina rya Yesu. Ako gahinda karahagije. Haleluya.
tera haleluya. Mani dufashe cyane gose. Yesu nadufashe cyane. When you will be sitting in your garden, wicaranye n'abana bawe, cyangwa wicaye ku mazi, cyangwa wicaye mu modoka, driving your car, ugaca ku kibanza wakunda kwicara ko kwirigara, uzobwira abana bawe, my dear children, that was my part. Haya niho nakunda guteramira. Abantu baso kwizera uyu munsi twakoranye canke basigaye. Are you here? Imana dufashe cyane gose. Hallelujah. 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 Rimwe na rimwe uzomujane no muri ijya nzu ubamwo, niba batarayibomora ariko uzohafotore kugira nibaze bahabomore. And then say, this is our ancient house. Iriyo nzu twahora tujyamamwo, twahora turara ngaha. And then we must have gone, mama, none hari hano mwara hakwira. Hawana ye. Tela hallelujah. Ongera uteri yindi hallelujah. Mama, hari hano ko hari abantu benshi. Menga ni mukajagari. That seems like hari hano mwara hema kweli. Havuga ni none mwari mani dufashe cyane gose. Yesu nadutabare cyane. Hallelujah. Hari abantu ngaha bahora bagenda ibirometero n'amaguru kandi ari abana batoye. Mugabo uyu munsi umwana wawe asohotse atari kubera umukozi mana baramugonga yo mana yo. Arazimira aratakara. Mana yaje. Imana dufashe cyane. Wewe warayerera ntihagire n'ikigarura bakabona uratashe ntihagire nuko bazaniye wawe. Nuruzi rukagutwara kubw'imbabazi z'Imana bakakuroba. Ariko ntabwo ni hotela haleluya. Bakakuroba. Hari umusinzi afata ibuye y'urwibutso. Hari umusinzi afata ibuye y'urwibutso kugira ngo ntazibagirwa iyo neza. Mikrofone mana we. Oh, y'urwibutso. Kugira ngo ntazibagirwa iyo neza wangiriye. Ibibazo ufite niko buhamya bwawe bw'ejo. Hindura fata mikrofone gatoya. Niwe gisubizo cy'ibibazo wibaza mu buzima bwawe. Tumbira Yesu niwe gisubizo cy'ibibazo wibaza mu buzima bwawe. Tumbira Yesu niwe gisubizo. Amarira urira no buhamya bwawe. Ibibazo
haleluya. Amen. Si mbinguni shimire. Hariyo umunsi aya marira yo mu isi azohera. Hariyo umunsi kano gahinda kazohera. Hariyo umunsi bino byago bizohera. Hariyo umunsi zino ngorane zizohera. Hari umunsi urihuse kandi uraje. Hari icyo Uhoraho agiye gukora mu izina rya Yesu. Dusomera uhaheze umurongo w'indwi. Muze mubishure muti nuko amazi ya Yorodani yimiriwe akitandukaniriza imbere y'isanduku y'Uhoraho. Muti igihe yari kwirajawuza gatandatu gusa. bikundwi Soma gatandatu gusa. gatandatu. Kugira ngo aze bikimenyamenya muri mwebwe, hanyuma mu bihe bizoza abana banyu nibababaza bataye amabuye yerekana iki? Muze mubishure muti nuko amazi ya Yorodani yimiriwe akitandukaniriza imbere y'isanduku y'isezerano y'Uhoraho. Muti igihe yari kwirajawuka Yorodani. Naho wogeza ngaho nta kibazo. Umviza yandi makuru. Iyo umwami avuze umuyaga, imipfunda, igeragezwa rihagararira guhinduka intahe. Imana dufashe cyane gose. Haleluya. Iyo umwami avuze ibibazo byose bihagararira guhinduka intahe. Iyo ngwara yawe ihagararire guhinduka intahe mu izina rya Yesu. Ibyo byago bihagararire guhinduka intahe mu izina rya Yesu. Haleluya. Ndagomba uyu munsi umuntu ari hano vuga ni Imana nimba ari n'ishure narize naramenye, please uyu munsi rino geragezwa rihagararire hano rihinduka intahe mu izina rya Yesu. Imana dufashe cyane gose. Jambo ry'Imana rirambwira ngo icumu ry'ubugabe ntago rizokwama rishinze mu mugabane w'abagororotse. Ijwi ry'Uhoraho ryavuze uri mu kibanza runaka, aho ryagusanze hose, umwami arema impinduka mu izina rya Yesu. Umwami arema impinduka mu izina rya Yesu. Haleluya. Yesu natufashe cyane. Ikindi naco, iyo umwami avuze situation yose wowe urimwo, naho yoba igoye gute, uronka impamvu yo kubandanya. I situation yose wowe urimwo, every situation you may be passing through, situation yose wowe uri kuracamwo, ukumva umenga ugiye kurekura, ukumva umenga ugiye kunanirwa, iyo umwami avuze uronka impamvu yo kubandanya. You will have a reason to move. Hallelujah. Umwami avuze ucuronka impamvu yo kubandanya. Usomye no ku gice cy'indwi ni hahandi Bibiliya yatubariye ngo muze mubwire abana banyu igihe Abisirayeli twariko turaca mu ruzi rwa Yorodani, niho isanduku y'Uhoraho yagiye imbere yacu ikaducira inzira, ikironderera inzira. Abisirayeli kugira ibyizigiro hamwe na confidence yo guca mu ruzi ntugira ngo ni ikintu coroshe. Yesu natufashe cyane gose. Hari akageragezwa wewe katuvuga ni ndabivuyemwo, ndabihebye, ndabitaye, ariko iyo umwami avuze arakubwira nti bandanya, intsinzi irahari. Arakubwira ngo bandanya uzogerayo, arakubwira nti bandanya nzokwironderera inzira. Kubona umwami yaravuze ko azokwironderera inzira muri 2026 muri repentance, nico gituma tuzokora ibikomeye, tuzotegura ibikomeye, mbere turiko turabitegura kandi turiko turabikora, kandi utegerezwa kubikora, kandi bitegerezwa gushirwa mu ngiro, kubera iyo umwami yavuze naho woba wihebuye ugira impamvu yo kugira gute kubandanya. Sinzi umuntu yagomba guhagarika hano. Umwami yavuze ngo bandanye urugendo, naho umubiri uri kurakunaniza, naho umubiri uri kurakugora, naho isi iri kirakunaniza, naho abisi bakugoye, naho ubukene buguma busungera isibe, naho ibyaha biguma bigerageza kukurasa, umwami yavuze ngo bandanye urugendo mu izina rya Yesu. Umwami yavuze ngo uzonesha isi n'umubiri mu izina rya Yesu.
umwami yavuze ngo ntabwo uri wenyine mu izina rya Yesu. Umwami yavuze ngo azokugezayo amahoro. Hallelujah. Ikindi nacho, the Ark of Covenants brings the existence of protocol and the presence of God. Imana dufashe cyane gose. Isanduku y'isezerano abaherezi nibo babanje kuyinjiza mu ruzi. Avuga n'abaherezi ni bapfa natwe ntitugenda, not going to move. Imana dufashe cyane. Abisirayeli babona abaherezi barajabutse. Isanduku y'isezerano bace baguma hagati mu ruzi. Uruzi rwigabuye hagati, abaherezi baguma ngaho hagati, uruzi rwigabuyemo hagati. Babonye uruzi rwigabuye abaherezi bari ngaho, nabo baca batangura kujabuka. Abaherezi bari bajanye isanduku y'isezerano. Hari umuntu afise icyo Imana yavuganye nawe hano, hari umuntu afise icyo Imana yamusezeraniye, hari umuntu afise icyo Imana yamwemere. Iyo sanduku y'isezerano y'ubuntu bw'Imana uhetse kandi utwaye ishireho existence ya protocole y'ubutabazi bw'Imana, iza gucinzira aho itari, iza kurema inzira hitari, iza kurema ubuntu aho butari, iza kurema ibitangaza aho bitari, kandi reme presence y'Imana. Presence y'Imana irangwa no gukora, presence y'Imana irangwa n'ubwiza bw'Imana, presence y'Imana irangwa no guhinduka ku kirere na atmosphere y'ikibanza umuntu arimwo. Presence y'Imana, isanduku y'isezerano. Umuntu wese afite isezerano ry'Imana kandi afite icyo Imana avuganye nawe, uhumura uhora hari kumwe nawe mu izina rya Yesu. Ngiye kurangiza kuko ndashaka dufata umwanya ukwiye wo gusenga. Yesu natufase cyane gose. Hallelujah. Hallelujah. Isanduku y'isezerano ishireho existence y'ubufasha, existence y'ubufasha n'ubutabazi na protocol y'Imana ku rugezo rudasanzwe. Umuntu wese ari hano afise ikintu yari karahanga amaso imbere cyariko kiramukonfrontinga. Imana irekura ubufasha n'ubushobozi n'ubutabazi butuma inzira zawe zoroha mu izina rya Yesu. Sinzi nimba ari deni ryariko rirakuremera, Imana ishireho protocole ituma iryo deni rikugwa imbere yawe mu izina rya Yesu. Sinzi nimba ari umubiri wawe wari kurakuremera, Imana ishireho presence yayo utekane kandi wumvirijwe iby'ubuntu bw'Imana mu izina rya Yesu. Hari umuntu hari hano atele hallelujah. Imana dufashe cyane gose. Hariyo umurongo tutarasoma, dusomere ku 8 umanuke kugeza ku 10. nta wundi murongo soma, ngira ncambwira abantu nka babiri numva ivy'Imana iri kirambarira hamaca dusenga cyangwa 3. 4 ku 8. Nuko abo bagabo b'Abisirayeli bakora nk'uko Yosuwa yababariye, bandura amabuye 12 muri Yorodani nk'uko Uhoraho yari yabariye Yosuwa, angana n'igitigiri cy'imiryango y'Abisirayeli. Barayajabukana bayashikana aho bagiye kurara bayaturaho. Yosuwa nawo ashinga amabuye 12 nyene muri Yorodani aho abaherezi sanduku y'isezerano bahagaze, kandi akiri na bugingo n'ubu kuko abo baherezi. Ako kantu gasome neza ngomba bakumve, because 9 Yosuwa nawe ashinga amabuye 12 nyene muri Yorodani abaherezi bareruye isanduku y'isezerano bahagaze. Yayashinze inside, yayashinze muri Yorodani, ayasigamwo indani mu ruzi indani muri Yorodani. Kandi niho akiri na bugingo n'ubu. Ako kantu nako mukumve kugeza n'uyu munsi ayo mabuye ni hakiri. The stones are still there. Kuko aba baherezi bareruye iyo sanduku bari bahagaze muri Yorodani gushitsa aho ibyo Uhoraho yabari Yosuwa kubwira abantu byarangiriye byose. Simbira kuri 13 ugeze 14 turangize. 13 ingabo zabo zari nk'ibihumbi 40 Dio zitwaje ibigwanishwa biteguye kugwana zica imbere y'Uhoraho mu kiyaga cy'Yeriko. Ako kantu urakumva, ingabo zabo z'Abisirayeli
zaciye imbere y'uhoraho, ariko muzi ko uhoraho yari karabaraba bariko barajabuka uruzi rwa Yorodani baca no ku kiyaga cy'Yeriko. Uhoraho yari karagira gute? Yari karabaraba. Umviriza, nimba hari igeragezwa uri kuracamo, nimba hari ikintu runaka uri kuracamo, umwami yavuze, kandi yavuze ntaja kure yawe, agucungiye hafi. Ndashimiye Imana ko no mu bihe bigoye itigera ija kure, hari umwami aducungiye hafi, hari umwami atubereye maso. Naho abarozi bacunga intambuko zaho, naho ingwara iguma ikurunguruka, naho ibibazo biguma bikurunguruka, umwami wacu nawe aducungiye. Izo ngabo zica imbere y'uhoraho, ariko Mana we guca imbere y'uhoraho we. Haleluya! Aka kantu kampezagiye, baciye imbere y'uhoraho kandi ntibari bazi ko uhoraho hari karabakurikirana. Yesu natfase cyane gose. Haleluya! Ntiwemere ko Satana gutera ubwoba bwo kwihebura, wumva umenga urapfuye birarangiye. Muri iyo mipfunda no muri uwo muyaga ariko aragucungira hafi, ariko agukurikirana hafi. Ntacu uzoba naho hoba hariho icyabaye, aragigukuramwo muri aya masengesho mu izina rya Yesu. Ntabwo uraheza 14 nturahaheza 14. Kuri uwo munsi uhoraho akuza Yosuwa imbere y'Abisirayeli bose, baramwubaha iminsi yose yamaze akiriho nk'uko bubaha Mose. Amen. Aka kantu, kuri uwo munsi uhoraho akuza Yosuwa imbere y'Abisirayeli bose, baramwubaha iminsi yose yamaze akiriho nk'uko bubaha Mose. Yesu natfashe cyane gose. Imana yo mu ijuru igukuza imbere y'abantu mu izina rya Yesu. Sinzi ko ari umuntu yipfuza gukura hano. Ntago ndiko ndavuga gukura mu myaka, oya, ndiko ndavuga gukura mu bikorwa, gukura muri experience, kugira experience mu kintu, gukura muri presence y'Imana, gukura mu mafaranga, gukura mu cyubahiro, kuduga, kwiyongera, to be huge, to be expanded, kwaguka. Uhoraho agukuze. Haleluya! Kandi ibizogukuza ntago ari amajambo, ariko ibikorwa uhoraho azokora agukoresheje nibyo bizotuma bibwani uriya muntu hari urugero yagezeko. Ndatangarije umuntu wese ari hano, uhoraho niyitaye ku myaka yawe, uhoraho niyitaye ku bihurimwo, uhoraho niyitaye ku kintu na kimwe, araje kugukuza, araje kugukoresha ibikomeye, agukoresha ibikomeye, agukoresha ibihambaye mu izina. Mana dufashe cyane gose. Haleluya! Bimenyekane ko uhoraho ariyo Mana dusenga, bimenyekane ko uhoraho ariyo Mana yaremye isi n'ijuru, bimenyekane ko uhoraho ariwe mwami ari hejuru y'amajuru, bimenyekane ko uhoraho ariwe mutabazi, bimenyekane cyane ntibimenyekane. Hari ijambo nababwiye nkitangura, atuhoraho yavuze, uhoraho yavuze, yampaye amakuru, ambwira ngo nanje ndabazanira amakuru. Haleluya! Haleluya! Arambarira ngo ntaco bitwaye ibyo watakaje n'ibyo wahombye byose, ico nzi cyo yambariye ngo ntihararengerana kugira ngo wongere utangure ubundi bushasha. Ntihararengerana. Haleluya! Ntihararengerana ko nawe ushobora kwitwa umugwizatunga, ntihararengerana ko nawe ushobora kwitwa asizwa amavuta, ntihararengerana ko ushobora kwitwa mama kanaka, ntihararengerana ko ushobora kwitwa papa kanaka, ntihararengerana ko ushobora kwitwa boss. Haleluya! Haleluya! Imana fashe cyane gose. Imana dutabara. Hari ubutabazi Imana igomba kugena hano hantu. Can I prophesy? Imana dufashe cyane gose. Haleluya! Hari abantu Imana igomba gutabara. God wants to visit people right now. Mbere yuko ndababwira ico numva Imana iri kirambarira, hari ico Imana iri kirambarira tuzokora ku munsi w'ejo. We are going to do it tomorrow. Ariko Imana yo mu ijuru igushoboze kugitahura no kucumva, kandi ndazi ko kiza kugira inkomezi nyinshi. Iyindwi this week, gira mwese iyindwi abazimu bose bategerezwa gupfa mu izina rya Yesu.
kandi Imana yambariye ngo igiye kwica umuzimu mukuru. Shefu w'abazimu, umuzimu nimba ari ikibazo yica ikibazo gikuru, nimba ari umurozi yica umurozi mukuru, nimba ari umuzimu yica umuzimu. Imana mfashe cyane gose. Haleluya. Ni kuvuga umuzimu akomeye gusumba abandi niwo Imana iza gukura imbere y'abari barushe n'abari baremerewe. Imana mfashe cyane gose. Umuzimu wose usunikwa n'abadayimoni, umuzimu wose usunikwa n'abarozi, Imana iwuhagarike vuba cyane mu izina rya Yesu. Haleluya. Imana ikirambarira tugusengere. Hagarara ndagusengere. Yes, stand up. Tugusengere. Imana dufashe cyane gose. Haleluya. Haleluya. Imana yo mu ijuru ikirambarira ni hari umuryango igomba kugurura w'umugisha ku buzima bwawe. Ariko Imana irambwiye ndakubwira ngo ndabona utaritegura neza. You are not yet ready enough. Ariko Imana irambwiye nti witegure kwakira umuryango w'umugisha ugiye kuguruka vuba cyane muri uyu mwaka. Muri uyu mwaka Imana izoguhereza ishusho nshasha itandukanye n'iyo ufite uyu munsi. Sindi ko ndavuga ishusho yo ku maso, ndiko ndavuga existence, ukubaho kw'abantu bakubona nuko bakwibaza nuko bakwiyumvira. Imana izoguhindura mu bundi buryo mu izina rya Yesu. Imana igiye gusuka inyota ikomeye y'amasengesho muri wewe. Uzoza urabura amahoro cyane igihe cyose uzoba uri hanze ya presence y'Imana. Ariko igihe cyose uzokwama wumva uri mu bwiza bw'Imana, uzokwama ugira inyota nyinshi yo kwegera Imana. Kubera ko Imana imbariye igomba gushira inyota nyinshi muri wewe. Kubera ko ndiko ndabona abarozi batatu baguhagurukira bikomeye cyane kandi bagomba guteza ingwara zo mu nda. Ariko Imana yo mu ijuru igiye kugushiraho inyota yo gusenga kugira ngo ushobore kunesha no kunetraliza ubwo bushobozi bwose bw'umwijima. Hari umuntu mbona aguma guteranya cyane, ndabona ari umuntu w'umudame, is a woman, aguma kuvuga nabi ku rugezo rukomeye kandi nta kintu na kimwe mupfa. Ndabona n'umugore, ariko Imana irambwiye ngo ije kumwambura icyizere cyose yari afise kuri ujya muntu yaguma kuvuga nabi. Ndiko ndabona umuntu umuvugana kuri telefone, mukavugana nk'umuntu adashaka, ukamenga uri kuramuforsa cyangwa ukamenga mufise ikintu muri ko murapfa. Ariko Imana irambariye ngo n'uyu mudame aba yamubwiye amajambo mabi yo kugucafuza no kukuvuga kandi ku bintu udafitanye isano navyo na gatoya. Imana yo mu ijuru igomba kuguhanagura amarira kubera uyu muntu Imana igomba imwambure ijambo n'icubahiro. Haleluya. Umuntu wese ariko araba impamvu hamwe n'inzira yo kurira no kubabaza no gukomeretswa k'ubuzima bwawe, Imana imukura imbere yawe mu izina rya Yesu. Imana ntimureke mu izina rya Yesu. Imana ntimwihanganire mu izina rya Yesu. Muri aya masengesho turiko turasenga, ndagomba duhagurutse ingabo z'abamarayika hamwe na sentare y'ijuru ivugira abantu ikabarenganura ku bintu byose bibera mu ibanga abantu batazi, ariko byo mu buryo bw'impwemu. Imana ikwiyereke mu izina rya Yesu Kristo. Haleluya. Ntiwibaze ko ari umuntu wa kure. It is very near. It is a person around you. Hafi cyane. Wo hafi cyane. Wo hafi cyane. Egera hano ndakubwira ibindi. Hallelujah.
shobora gukora ico. Haleluya. Hagarara tugusengere, duze ibiganza byawe uhagaze aho nyene mu kibanza. I want to pray for you. Mwe mu Imana agomba kugukorako, ugara amaso yawe. I see two angels there. Kubera ko wakunze Imana nico kizotuma igukiza umutego w'umutezi. Bazotegura inama mwibanga Imana izisambure ku mugaragaro mu izina rya Yesu. Mu izina rya Yesu Kristo ndarekura ukuboko k'ubushobozi bw'Imana kumukoreko mu izina rya Yesu. Ndategeka impwemu mbi, ndategeka uyu murozikazi yari karasunika impwemu mbi azisunikira ku buzima bwiwe. Toka kwa jina Yesu. Rekura ubuzima bwiwe, rekura ubuzima bwiwe mu izina rya Yesu. Ndategeka impwemu mbi zihumanye, ndategeka impwemu mbi z'umwijima. Turaturira ubushobozi bw'umwiza, turaturira ubushobozi bw'umwijima. In the mighty name of Jesus. Live in the mighty name of the Lord. Nyarutsa nyarutsa genda sohoka, sohoka murekure, sohoka murekure. Ibiboshe mu nda byose uyu mwanya ndaturira fire.